All right? Now you all Sahaj yogis know what does this mean. Todos los Sahaj Yogis sabemos qué quiere decir este mantra. You have tremendous knowledge about the Kundalini, Tenemos un conocimiento increíble sobre la Kundalini, which nobody had. que ninguna otra persona tuvo. You can raise the Kundalini with your fingertips. Se puede subir la Kundalini con nuestros propios dedos. You can give a bandhan to the sun, to the moon, to everyone around. Podemos dar bandans a la luna, al sol, a todo el mundo alrededor. You can stop the time. Podemos hacer frenar el tiempo. You can stop the rain. Podemos hacer parar la lluvia. You can start the rain. Empezar la lluvia. You control so many things. Se controlan tantas cosas con Sahaja Yoga. Only one important thing is to get rid of your backdated ideas and your egos and conditionings through meditation. That's all. La idea más importante es que hay que dejar todo el pasado, dejar todos nuestros condicionamientos y nuestro ego con la meditación. There was a fisherman who was an ordinary fisherman. He encontrado un pescador que era un pescador ordinario. He got his realization. Y tuvo su realización. But he was aware of his powers. Pero enseguida se dio cuenta de los poderes que tenía. And he had to go to another island for Sahaja Yoga work. Y tenía que ir hacia otra isla para trabajar para Sahaja Yoga. And he went to the shore and he found a big storm ahead. Y cuando llegó a la orilla vio una tormenta increíble delante de él. He looked at the storm and said, "Now, you don't misbehave. I'm going for my mother's work. Now, will you behave yourself till I come back?" Ahora, tormenta le dijo a la tormenta, no te comportes así, yo voy a hacer el trabajo de mi madre, así que por favor compórtate bien. So all the clouds disappeared. Y todas las nubes desaparecieron. Went to that village, did the work of Sahaja Yoga and came back. Fue hacia esa ciudad, ese pueblo, hizo el trabajo para Sahaja Yoga y volvió. And when he went home and was sleeping, then it started raining. He's well done. Y una vez que volvió a casa y se puso a dormir, empezó de vuelta la tormenta. So today I have to tell you that you have to be aware of it. Hoy os tengo que decir que hay que estar consciente de nuestros poderes. You have to be aware of your powers. Consciente de todos esos poderes que nos ha dado. You have to be aware of my powers. Conscientes de los poderes míos. They are unlimited. So I can't say you can be aware of all the powers, can do that. Mataji dice que no puede, que los poderes suyos son ilimitados, o sea que no podemos estar conscientes de todos sus poderes. It's not easy. No es tan fácil. But whatever you know about me, you should be aware of it. Todo lo que sabéis sobre mí, debéis ser conscientes de ello. There are so many ways by which you can know about me. Hay tantas maneras con las cuales se puede saber sobre mí. That my photographs appeared in the sky. Mis fotografías aparecen en el cielo. That you saw all the deities sitting around me in a photograph. Habéis visto todas las deidades detrás de mí en algunas fotografías. That you all had light on your heads. Que todos teníamos luz sobre la cabeza. It's a certificate that you are realized souls. Esos son certificados que somos gente realizada. Despite whatever problems you had on your Kundalini, still you are realized souls. Todos los problemas que teníamos en nuestra Kundalini. Only thing you have to do is now is to keep yourself clean. Y tenemos realización. Lo único que tenemos que hacer es siempre ver que estemos limpios. Look at that child doing that.
So, mainly your attention has to be all right. Lo más importante, nuestra atención tiene que estar bien. Attention has to be concentrated upon your spirit. Nuestra atención tiene que estar siempre concentrada sobre el espíritu. Then you become the best instrument. De esa manera se transforma uno en el mejor instrumento. Your attention very powerful. La atención se hace todopoderosa. It's not nothing outside. No hay nada hacia afuera. Like you may think that if you develop a big beard and a mustache and long hair and sit down like Guru Nanaka, you don't become Guru Nanak. No, si se deja crecer la barba, los bigotes, el pelo o algo así, si sienta uno como Guru Nanak, no se puede transformar en Guru Nanak. It is not outside. Porque no es hacia afuera. It's the inside state. Es el estado de adentro. The inside state has to be perfected. Se tiene que perfeccionar el estado interior. I know I am Mahamaya, but you are very lucky people, because I always remind you I am Mahamaya first of all. Yo soy Mahamaya y tienen mucha suerte porque yo siempre les vuelvo a repetir que soy Mahamaya. And the another point is that you have somebody with you to tell you and guide you, which none of the saints had, none of the incarnations had. Y el otro punto donde tenéis suerte es que tenéis a alguien que los guía y les enseña cosas que ningún otro guru, ninguna otra encarnación ha tenido. None of the prophets had. Ningún profeta ha tenido. So please make full advantage. Have full advantage of being my children and bringing more and more seekers to Sahaj. Por favor, toméis todavía más ventaja de ser mis hijos y de traer más gente hacia Sahaja Yoga. So today I would like you to have the awareness of your powers. Hoy me gustaría que lleguéis a You tener are sitting on top of a mountain and you are sitting on top of the evolution. que no toméis conciencia de vuestros propios poderes. Estáis sobre una montaña, estáis sobre la cima de la evolución. In knowledge you are the greatest yogis. En conocimiento sois los mejores, los más grandes yogis. In power you are the greatest yogis. En poder sois los más grandes yogis. You can become the greatest saints in righteousness and in dharma. Podéis ser los más grandes santos en conocimiento y en dharma, en dukkha. Where you lack is the dedication and devotion. Donde hay que hacer más esfuerzos es en la dedicación, en la devoción, The pure desire. el decir puro, el deseo puro. Like these yogis used to go in the jungles, live there with wild animals, and used to practice meditation to achieve self-realization. Como los yogis que han tenido que vivir en la jungla, vivir junto a animales salvajes y meditar para llegar a la realización del ser. Years after years, lives after lives, Años después de años y vidas en meditación. because they had a pure desire so strong within them. Que tenían ese deseo tan puro y tan fuerte dentro de ellos. But in Sahaja Yoga, you move one step and you get blessings. Another step, you get another blessings. It's nothing but blessings all the time. Pero en Sahaja Yoga se da solamente un paso y tenemos ya bendiciones. Otro paso y más bendiciones. You are blessed every moment. Tenemos bendiciones a cada momento. But sometimes also must know, because of Mahamaya character of your mother,
these blessings are temptations. Pero por el carácter o por la calidad de Mahamaya de nuestra madre, esas bendiciones a veces son tentaciones. So be aware of it Hay que ser consciente de ello. and try to keep with humility yourself in the center. Y tratar con humildad uno mismo de estar siempre en el centro. It's like ego, you see, with the slightest air, you go up. Es como el ego, con un poco de viento se va para arriba. And like these balloons, any fashion comes in, we all move in the same direction, anywhere it can take. Como, But thank God there is a string which is tied. como los globos, que cualquier movimiento de aire o de viento se van hacia arriba, pero por suerte están sujetados con una cuerda. So we have to be solid pillars of Sahaja, Tenemos que ser pilares sólidos de Sahaja Yoga. creating the roof for all the seekers of the world, Crear un techo para todos los buscadores del mundo, for the emancipation of humanity. para la liberación de toda la humanidad. Of course, pujas, you know that you go deep. Por supuesto, en puyas uno puede ir You go profundamente. very deep into pujas. Se puede ir muy profundo en un puya. You touch very great depths. Se puede llegar a profundidades muy grandes. But that is my doing. Pero ese trabajo lo hago yo. What is your doing is to keep up that depth. Nuestro trabajo es tratar de Keep up Conservar. the enjoyment of that doing. conservar esa profundidad, conservar la alegría de esa profundidad. May God bless you. Que Dios los bendiga. All right.